Iya, halo teman-teman YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel dan Haris teman-teman. Dan di video saya kali ini saya bakal ngasih tips ke kalian teman-teman, bagaimana sih caranya mengkilapkan pipa knalpot ya yang stainless seperti ini supaya tidak menguning. Ini agak kuning ya teman-teman. Akan saya kilapkan lagi seperti baru gitu. Di sininya agak biru-biru teman-teman. Mantap ya. Tapi di sininya kuning. Jadi saya akan mengkilapkan lagi teman-teman. Dan seperti ini tipsnya. Jadi alat yang kalian butuhkan yang paling pertama adalah koran teman-teman ya. Koran ini berfungsi sebagai pengelapnya nanti ya. Dan yang kedua adalah autosol teman-teman. Ini adalah metal polish ya, yang saya beli seharga sekitar 40 ribuan teman-teman. Biasanya belinya itu di toko yang jual peralatan bangunan, itu biasanya ada, atau enggak di peralatan ya seperti besi-besi itu pasti biasanya ada sih teman-teman. Dan harganya memang segitu, 40 sampai 50 ribuan teman-teman. Ini yang besar ya, ada yang kecil. Jadi saya beli yang besar ini. Ini baru, jadi belum lama saya beli. Langsung aja kita buka ya teman-teman. Dan autosol ini setelah saya baca-baca ini ada made in Jerman ya teman-teman. Jauh sekali. Saya kira ini produk Indonesia. Sekalinya bukan. Dan seperti ini. Buat kalian yang belum pernah pakai, seperti ini dalamnya. Pasti buat kalian yang pernah pakai nggak asing ya makainya gimana. Seperti ini dia teman-teman. Buka, dia kayak odol, warnanya putih. Tuh. Dan cara penggunanya itu cukup mudah teman-teman. Kalian tinggal oleskan dan digosok sampai autosol ini berubah berwarna hitam pekat, baru dilap pakai koran. Kenapa pakai koran? Karena koran lebih mengangkat kotorannya, itu lebih efektif ya. Dia nempel semua gitu, nggak kayak di kain. Kalau di kain itu hasilnya bakalan beda lah teman-teman, karena itu juga termasuk sebuah trik dia. Dan yang harus kalian perhatikan adalah permukaan yang akan dibersihkan teman-teman. Permukaan yang akan dibersihkan ini harus bersih dari debu maupun lumpur ya, atau kotoran yang lain seperti oli dan lain sebagainya, agar hasilnya lebih efektif. Oke, langsung aja kita coba teman-teman, dan kita lihat hasilnya nanti. Dan ini sedikit hasilnya teman-teman, baru penggosokan pertama kali. Kalian bisa lihat bedanya ya, antara ini sudah mengkilat dan ini belum. Yang sini sudah, di sini belum. Kelihatan betul hasil bedanya teman-teman. Di sini lebih putih gitu, di sini lebih kuning. Oke, langsung kita lanjutkan penggosokannya.
dan langsung kelihatan hasilnya teman-teman. Warnanya jadi lebih mengkilat lagi itu ya, dari sini ke sini. Ini baru penggosokan sekali deh teman-teman ya. Jika kalian pengen hasil yang lebih memuaskan, silahkan gosok sampai 10 kali juga nggak apa-apa teman-teman. Ada yang bilang sih kalau lapisan stainlessnya itu bakalan rusak gitu ya, tapi saya belum pernah mengalami hal itu ya. Padahal saya juga pernah gosok knalpot saya yang sebelumnya itu, yang Tridente yang milik saya sendiri, dan aman hasilnya teman-teman. Ini juga knalpot milik Tridente ini teman-teman, las-lasannya rapi banget ya. Dan ini saya kilapkan lagi, hasilnya pun kelihatan langsung teman-teman ya. Langsung kita gosok yang bagian depan teman-teman, ini masih kuning ya. Tadi yang di sini masih seperti ini, dan sekarang kita kilapkan bagian sini teman-teman. Oke. Dan inilah hasilnya teman-teman, buat kalian yang penasaran ya hasilnya. Gimana teman-teman, apakah berhasil menurut kalian? Ini sangat worth it ya teman-teman. Buat kalian yang pipa knalpotnya kuning, udah nggak pede lagi, mungkin pengen tampilannya bagus terus, silahkan pakai metode ini teman-teman. Langsung mengkilat ya, langsung silver lagi dengan alat ini, bantuan bahan autosol ini. Ini baru penggosokan sekali teman-teman. Buat kalian yang pengen lebih efektif lagi, silahkan coba sampai 10 kali teman-teman, itu sangat lebih efektif. Dan ini adalah hasilnya. Sini jadi kelihatan biru lebih ya, dan di sininya lebih mengkilat gitu teman-teman. Saya akan coba gosok sekali lagi teman-teman bagian sini ya, agar hasilnya lebih mengkilat lagi gitu. Dan hasilnya pun ya bisa dibilang sangat memuaskan ya dari autosol ini. Saya menggunakan sejak saya dari umur SMP teman-teman, kita kira itu masih 2010 itu, dan sampai sekarang pun masih ada autosol ini dan masih worth it ya buat kalian beli. Tidak cuman mengkilapkan knalpot sih, jadi ya yang lain bisa dikilapkan yang berbahan mengkilap ya, kayak seperti stainless dan lain sebagainya. Dan di sini saya nggak promosi ya teman-teman, saya nggak di endorse sama si autosol ya, hanya nge-share aja buat kalian yang pengen tahu. Saya share aja ke kalian, siapa tahu bermanfaat kan. Dan ini adalah hasil akhirnya teman-teman.
mengkilatkan, dan warna kuningnya sudah hilang ya. Tadi dari sini kuning semua dan sekarang lebih stainless mengkilap gitu ya. Sini warna birunya juga lebih kelihatan, jadi lebih mantep ya teman-teman. Di sini sudut-sudut lasnya juga lebih kelihatan bagus lagi. Tadi agak hitam ya, dan sekarang sudah putih lagi. Sangat worth it ya buat kalian yang mau ikut beli. Silahkan cari aja di toko-toko yang jual peralatan bangunan di sekitar kalian ya teman-teman, itu pasti ada Autosol ini. Buat kalian yang mungkin tempatnya di kota-kota besar, itu bahkan kalian bisa order lewat toko online ya, itu lebih enak lagi. Ada kok jual Autosol di toko online. Dan mungkin cukup sekian aja teman-teman video saya kali ini tentang membahas mengkilapkan pipa knalpot ya dengan Autosol. Dan terima kasih buat kalian yang udah nonton, dan jangan lupa juga untuk subscribe channel ini, bantu saya supaya cepat sampai 100.000 subscriber ya teman-teman. Oke, terima kasih buat kalian semua, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.